Karom don mali tum ase atumi dik alam nele atumi has tamia video sami release lo Kashmir long di hadak Pahalgam long arlo mate okchum prana song tum alang litum kateng khengnam pena jok penana prandam lo ase hala bang so long ilitum lang nam lo flodang te penang an ake the pui so nang deng khile donatum se tamia pran ke dam doko lapen ke inut asam along pen inut a professor se tami non asap so news along penang an viral li lo lata klang dun chom le lo la seli tum la bang solam chithan pon senang komama leader tum komama arlenge the tum se hadak kisung e phodun loma north east pen se tami do la seli tum chithan pon lonang angton pen ase aprang seli tum chithan pon lonang north east pen se tami inut Indian Air Force along ki claim do na bang phudo alang list tami hadak ahemasor pen suti cho NC haladak ki jui dam aphan dam lo posipo alang tum sami hadak jui dam lo la pen Pahalgam tourist spot long salang litum sami dolo halada alang litum dobo mosi labang so kisung bang khe chetong lok lo la seli tum lang dam lo blo tangte north east pen Indian Air Force long ke claim don ta hola pusona war cycle long don thopuke ing ar pik hangyang setami alang lige kopai ke me claim don long lok lo setami piniar ni bang ke chilang nam lo blo tangte ningduk me me lo athe north east pen la puson nong me ke wana bang phu ako ilitum kan hok the tan lo Salang limen ke ko pusolo ma upload tang te litum news ong same long ponji tage haljang posipu tage haljang alang like Arunachal Pradesh pen salang li Indian Air Force along se claim dun lo hala bang so hu terrorist atum ka attack hot alang lista me apiso pen hadak sidolo ta sala bang so por hot alang phan same dhorom sikarju posipu nang dhorom ko pilo po salang li che thanu lo ne ke Christian posipu amasi Christian pulo men ke apit phe posipu amasi cheklang pu ape ri kaduk awe same hek lap posipu masala bang suke hek hud ID card Indian Air Force along alang ke claim dun bom ID card bang klolong posipu masala bang so ID card klolong pena jok selang tum lang lo chini de lo amasi adima along masi apran armud de lo aboblo jola buson aku ili tum lang nam lo bang te position ke the do thulang inut halake komal ba bang te lieutenant ko Vijay Narwal posipu artain ko era truck alang li setame army along ake thelo alang li ke piso pangri tang same ni truck welang alang li ka chibia tang mate adam asar ke dam tang same ni chikloyor thon ni truck wet se alang le tum isi pulo honeymoon de alang le tum rondo po se alang le tum same pangri pang dondelo pang te honeymoon ke dam do la so honeymoon ke dam alang tum hadak sidam lo Jammu Kashmir long se Pahalgam tourist spot long salang tum same sang dam lo salang tum hadak sang dam hosi la bang so kisung chetong lo la penalang phan same army puchin de lo adima long ma se abob lo posipu la se jinso me khangyang lo the people lo ma blang te ni trok welang alang tum pangri pangdon mate alang tum ka chibia sitame ni trok we dang bong se don bang ke ko halar to bang same pahime nang kok lo jola puson la song bong pena koi si ke klang do je tum dak assam ben sitame nu do posipu inu da professor Assam University lo professor alang li same hadak si jui dam lo posipu apiso tum pen asalang li tum hadak ki jui dam hot alang bang ke sitame akereng si hem chewang long lo me ad me phon men se siko puson men si ke chewang long lok lo ma upload tang te hadak alang tum kat tuk kawe tum phan sitame muslima tum akurana war sedi angdeng lasi ke papu posipu lasi la ke papu hot alang bang ke ko putong thek dun ser ne ama si alang bang ke bengali posipu alang ke ama salang bang ke thek dun ser sitame alang li ke hindu sitame hala bang so words bang thek dun de ama salang sami pudun lo hala so words amen ke kalma posipu ko sone puita lai laha pu ko sone la sop ki pudo alang tum hedi la so pot bang la bang thek dun ser posipu ama se puduna relo ama salang bai jok prolo sitame adung pati boklang posipu arjulang punang kopia dhorom lo pu setame alang bang thak don de lo ka phere ong lo labang so kalma war se alang pudun lo se pathe ong hangong ong lo ama se ko pu ko pane hala terrorist bang chete war phet ma dam joi tho lalo la se alang bang ke labang so war thek dun det pena jok se alang bang ke jok lo non bang alang ke hem chewang long lo la se ke thek dun de tuman ke pena dum ka pranam lo muslim tumang bong ben setame inut bhaini tum hadak lo sai alang tum arni wang ka cho income don aphan kireng aphan ka choklem don lo sai alang tum ke pa jui pu lo sai pa che thapo se la pusona munit inudo alang li amen bang ne litine delona tum news ong lang am te theklong yi hala sitame apran mang dam jui lo ko puson lo de sami news ong paklang pon lo alang li ke hala tum phan turis tum phan kirai dun ke pajok dun ji ka bor i mase alang phan bang ke apon boblo pusipo la se silang nam lo tang te terrorist atum ke adhorom awe teroris atum ke adhorom awe latum ke ahok pet ke sitami non ke kopia posi dhorom alam paklang rok lom upload angte athe dhorom alam be upload angte dak ke do bom ahindu tum sitame muslim atum phan aning ke kang pangcheng po
Muslim atumhan aning ke so pangcheng po alar en po lalu bang teng ke suluk sodak atumon do po Bharat adet long suluk sodak atumon ke wan je phan selang tum ke kabor I pusipu kopi poloma blotang telang tum ke Pakistan men sikewang saide bang thoma tum ke pusipu lapen bahainia tum ke da Kashmir long penamat pusipu sekadu kawe bang pho alang tuman ini lang lupute foto sitame release lo bang pri tumhan de news long penan dim lo klang bang pho pusipu la sala alang tumke Pakistan men sikewang pena la selang tumke je dak monsam kapawe de je phan selang tumke kabor I athe dhoro malam pe loplodang teng ke lahin alar chi huisi roi po monsam mang ke avelo setame non amar lang damlo pangte Bharat sarkar pe na bang kelang tum diplomatic revenge en cholang alar ki huisi tame diplomatic channel pen direct bomb rocket loplum plum pen kali diplomatic sinon marge kopi se claim bolom upload te suspension of Indus water treaty busipu Silamdon ka chetok do je dak Indus river po India long do labang solang roi ke lak India pen vurpon pe se Pakistan long damlo silabang solang roi ke je itum pupu ta en seroi nang hinia detta pusi labang so treaty ka chetok do la se halabang so treaty lo teng bote en rapet nang po phan lo setame nona bang ke labang so pe ne ke suspend lo khang check lo posipu Pakistan atum ke labang solang roi hello main source lo labang solang roi yong sik khang check lo plotang te alang tum ke lang ka visi sungkrung po athe khiti ti choklem pe ne se tambe latum ke labang solang se en lo lapen penangan son ke lang tum labang solang se en lo se tame nona mat ke Bharat sarkar pen labang ke reject lo suspend lo lapen khang check lo lapen ke kapre situme do lang visa se tame khang lo lapen ke kapre ka son ke langdam lo bote waga border long ke kai se tame hada ke get se tame pupu ching pu po son ason do sarai long tame non ma ke ton lablo lapen kapre do penangan ason do piglo non Bharat sarkar pen ke deng pon lapen ke trade ke alam ye than se yok lo aprang men se tame trade bang ke lapano edet je Pakistan men ke tame non bang ke lan se claim cholang se tame yong si Bharat sarkar pen alar huidun rocket pen ke lo butang te dak ilangdam lo bang te ron bahari kang thur jang ring se thetan lo tame non mat ke lodun te lang non amat ke lapus diplomatically si claim bom lang setame langdam lo blotang te Pakistan ben ke nang bor ipik lo ron nang kang thur du je phan athe ko pi poloma blotang te dak non hela li tum thek ponlong ji wak board apu thak setame pinan crew hak lo la se hala bang su crew hak opporchit hosi non setame ko langnam lo bang te Hindu pen Muslim alam se dak tanang pathi lo athe ke pathi hosi tame adhorom arju pame si ka pathi palam setame klang lo lalo la se chethanam ejip lo tang te ding pik lo do pik lo setame pini gelan se than pon chotpo Cardom.